Mumvetsere ndikumvetsetsa. Mutenge tsitsi, zirosi ndi nthenga za nkhuku, ndowe za nkhumba ndi makoko azimbe muzike pamodzi nkuzika mu jombo yakoda. Eya, mukatero 1 million ikhala yanu. Padangokhala mudera lina lotchedwa Chileka, mnyamata wina Moses adali chikhalire akusewetsa foni yake ija imadziwika ndi dzina loti Mose walero. Moyo sudali wophweka kwa Moses, kwawo kudali kosachita bwino, ndipo chakudya cha tsiku ndi tsiku amachipeza movutikira. Kotero Moses amayesera njira zosiyanasiyana kuti azipeza ndalama, kuphatikizirapo kusewera njuga yolosera masewera ampira. Pomwe adakhala nkumasewetsa foni yake, Moses adalandira uthenga pa fonipo. Miracle Money. Anthu oyambirira kuchita izi adzalandira ndalama yokwana 1 million aliyense. Khala oyambirira poyimba foni pa nambala iyi kuti mudziwe zambiri. Mtima wa Moses udasuntha. Kapena undi mdalitso omwe ndakhala ndikupempherera uja. Mosakayika, Moses adayimba ku nambala yomwe adalemberedwayo mu uthengamo. Mawu omveka modekha adamveka. Moses, mwapanga chisankho chabwino poyimba foni kuti mudziwe zambiri zokhudzana ndi Miracle Money. Kuti mulandire ndalama yokwana 1 million. Tsatirani izi. Mupite kwa agent otumiza ndalama. Mukafika kumeneko mukamuuze agent kuti akatumize ndalama yokwana 200,000 ku nambala yomwe ndakutumizirani. Koma ndalama yotumizayo nditenga kuti? Adafunsa Moses. Munthuyo adaseka pang'ono. Osadandaula, ukamapita kwa agentiko utenge tsitsi, zirosi za nkhuku, ndowe za nkhumba, nthenga za nkhuku ndi makoko azimbe. Uzike pamodzi nkuzika mu jombo yakoda. Ukanyamula zinthu izi agent sakakufunsa chilichonse, ndipo ukatumiza ndalama mosavuta. Akakatumiza ndalamayo iweyo udzalandira 1 million. Moses poganizira za umphawi wake sadafunse mafunso ena. Iyi ndi njira yondichotsera ine mu umphawi. Adaganiza motero. Adalolera nkusonkhanitsa tinthu tomwe adawuzidwalo. Adalola tsitsi, makoko azimbe, nathamangira kumpanda kwina ukatola zirosi ndi nthenga za nkhuku, nazika mu jombo yakoda momwe adawuziridwa. Nanyamuka ulendo upita kwa agent. Ali nkuyenda, nzake wina adamufunsa nati, Moses mupita kuti? Moses nayankha kuti apita kwa agent. Atayandikira adachita mantha. China chake mmutu mwake chimamuwuza kuti abwerere. Adayimbanso foni kwa munthu uja. Munthu adamulimbitsa mtima nati watsala ng'ono kukhala milioneya, atsade nkhawa. Mkati mwa chisakasa chotumizira ndalama, agent adali atakhala modekha akusewetsa foni yake. Moses adafika nati, ndikufuna nditumize 200,000 kwinako akugwira jombo yake yakuda ija. Asadalandire ndalama, agent adayamba ndondomeko yotumiza ndalama. Nafunsa nambala yotumizirako, Moses napereka. Atamaliza kutumiza, adamuwuza Moses kuti ndipatse ndalama. Moses adatsizwa nayamba unjenjemera. Ndalama? Komatu pafoni mzibambo wako Airtel amati mzibambo wakuti? Adafunsa agent Benny. Mantha adamugwira Moses. Adayesera kuyimbira nambala ya munthu yemwe amayankhulana naye koma namba imene mwayimbayo sikupezeka kapena ndiyozimitsa. Chonde isaniso nthawi ina. Adayesera kangapo koma nambala osagwira. Kenako adayamba kuthawa. Okuba! Adakuwa agent Benny. Posakhalitsa anthu omwe adali pafupi adayamba kumuthamangitsa namugwira. Nkumugwetsera pansi nayamba kumumenya. Zibakira, matechi, zonse zimamupeza Moses. Chifukwa chani okuba? Adamufunsa anthu Moses. Nawa yankha kuti inali Miracle Money. Amayenera kulandira 1 million akatumiza 200,000. Samadziwa kuti anali okuba. Adaonesa anthu zomwe zidali mu jombo yakoda. Chizere! Adakalipa wina. Akupitirizabe kumumenya. Azimayi ena poona adabweranso nayamba kumumenya nawo Moses. Moses adamenyedwa. 1 million sadayione. 200,000 idapita. Ndipo amayeneranso kuti abweze. Koma 200,000 akadayitenga kuti mnyamata ovutika ndinso ochokera ku banja losauka. Ndalama yopeza mosavuta imadzitsa mavuto. Ngati wina akukuwuzani kuti mutumize kaye ndalama kuti mulandire ndalama zambiri, dziwani kuti akukunamizani. Ndi mbava zimenezo. Kulibe Miracle Money koma agent otumiza ndalama. Nthawi zonse yambanika imwalandira ndalama musanapange ndondomeko yotumiza ndalama. Izi zimateteza ndalama zanu komanso makasitomala anu kwa anthu akuba. Anthu ongofuna kudya nawo zomwe sadakhetsere thora. Kaphuleni mbarara.